Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov uas nyiam ua Facebook los tias nyiam ua YouTube, txhob mus qhov twg. Yog tias koj tsis tau paub lub program ntawm no, kuv yuav qhia rau koj los ua kom koj paub txog txoj kev txiav duab ua nab phaj zoo nkauj tso rau hauv koj tus YouTube kom neeg nyiam saib. Yog li no, yog koj yog ib tug uas tseem tsis tau paub ces caum kuv, ho cov paub lawm no los kuj zam txim pub thiab. Kuv yuav qhia rau peb cov ntxhais Hmoob los tias cov tub hluas Hmoob uas tseem tsis tau paub nyob rau tam sim no xwb. Yog tias hauv koj xov tooj tseem tsis tau muaj lub program no, ces koj nkag mus tom Play Store. Lub program Play Store no txhua txhua lub xov tooj muaj tag nrho na, koj mus hauv Play Store no, ces nws tawm los. Thaum nws tawm los lawm, yog tias hauv koj xov tooj tsis tau muaj ces koj mus sau tias Canva no, Canva no, koj pais ntaus lub Canva no ces koj tiv ces nws tawm los lawm. Thaum nws tawm no koj yuav pom lub nruab ntsuab no na, lub nruab ntsuab muaj tus xis no, koj mus tiv lub no. Ces yog koj lub xov tooj ntawd tsis tau tiv taab ces koj mus tiv taab, tab sis kuv li kuv twb tiv taab tas lawm ces kuv li mus pawj xwb. Ho koj li tsis tau tiv taab ces mus tiv taab na. Tiv taab tag lawm no ces koj mam li siv tau. Kuv vam thiab cia siab tias koj yuav nkag siab txog qhov no. Thaum koj tiv taab tas lawm ces koj mus tua tom no, ces nws tawm los nyob ntawm koj lub xov tooj na. Nws tawm los tias lub program Canva no, lub nruab ntsuab Canva xiav xiav no koj mus tiv hauv no. Ces thaum koj mus tiv hauv no ces nws yuav tawm los na. Nws yuav siab ntev nws yuav tawm los, tseem tab tom ua hauj lwm. Nws yuav tawm los no. Koj mus tiv ces nws yuav tawm los no na, thaum nws tawm los no lawm ces koj mus nrhiav cov phaj na. Lub program no lawv yuav muaj ib co phaj hais tias free, ib co phaj lawv tias tsis free, cov tsis free no ces koj tau poob nyiaj. Yog koj muaj npav credit ces koj twb yeej siv tau tab sis koj tau poob nyiaj nyob ntawm phaj ntawd zoo nkauj tsis zoo nkauj. Tab sis kuv neb na tias peb mus siv cov uas nws muaj qhov free xwb los yeej zoo yam nkaus lawm. Yog li no kuv yuav mus ua ib qho tuam yaj pub rau nej sawv daws tau kawm, cov uas tseem nyiam tshawb fawb txog txoj kev paub. Peb mus ntawm ib daim phaj lawv sau tias free no, nej twb pom daim no lawv sau tias free ntawm tus poj niam Hmoob uas tus poj niam uas nws muaj qhov ci no. Peb mus tiv daim phaj no sau tias free. Thaum nws tiv tawm los no ces koj yuav pom qhov sau tias edit no, edit no koj mus tiv ntawm qhov edit dub dub no, ces nws yuav tawm daim no los. Thaum tawm no los lawm no ces cov ntawv no koj twb yeej lwm tau pov tseg na, koj mus tiv rau qhov no daim duab no ces nws yuav pom qhov koj lwm pov tseg. Ces koj mus lwm pov tseg ces mus saum lub tham khib nyiab no xwb, lwm no xwb. Cov ntawv no los twb yeej lwm tau yog koj tsis nyiam na, lwm pov tseg. Cov ntawv koj tsis nyiam lwm pov tseg thiab, yooj yim xwb. Thaum lwm tas no lawm no ces koj xav mus phwb koj cov phaj coj los tso rau uas vim yog koj leej nam no cov phaj koj thaij zoo ntawd no yom, koj xav phwb coj los tso rau phaj nab pov YouTube zoo nkauj ces koj pais ntawm tus mais buaj no, tiv tus mais buaj no, koj mus tiv ntawm daim duab lawv sau muaj ib lub nyuam roob no, koj mus tiv qhov no. Ces rov qab tiv daim duab no tau ib yam nkaus, koj tsis tiv li koj cia mus tshawb xwb. Mus tshawb koj cov duab seb koj nyiam phaj twg los ua phaj phwb lam thib ib kiag seb koj nyiam phaj twg. Piv txwv tias kuv nyiam phaj no ua phaj thib ib kiag, phaj no phaj thib ib kiag no ces kuv cia mus tiv kiag rau daim duab no. Ces tawm los no lawm, ces qhov no qhov rub loj rub me na, ces kuv yuav muab rub kom loj loj no rau qhov tias kuv nyiam phaj no yog phaj phwb lam ntawm kuv lub phaj. Ces kuv rub coj tso no. Thaum tau no lawm ces kuv pais tom tus mais thwj no na, nyob puag tom ces tom no na, tom sab laug tom no na, koj tiv tus mais thwj no. Thaum tiv tau tus mais thwj no lawm no ces laib phaj thib ib lawm na yom, koj rov qab xav mus phwb phaj thib ob ntxiv, ces rov qab pais hauv tus mais buaj no, rov qab pais ntawm daim duab qub. Thaum no koj twb pom tias no pom cov duab lawm tab sis kuv twb qhia daim thib ib lawm na uas qhov koj mus li moj daim duab kom zoo nkauj na. Ces daim no kuv twb li moj tau lawm ne. Yog koj mus saib daim thib ib ces koj nkag siab lawm os, ces koj ua daim thib ob no ces tsis nyuaj lawm. Yog tias koj tsis tau saib daim thib ib ces nkag mus saib daim thib ib tag ces koj mam los saib daim thib ob na. Thaum koj mus tau li moj daim duab no los koj daim duab tso no ces thiaj zoo nkauj. Yog koj ib tug neeg uas nyiam ua YouTube koj tau los kawm qhov no koj ua thiaj tau zoo nkauj na, yog koj tsis paub qhov no ces koj ua koj cov nam ces tsis zoo nkauj thiab tsis muaj ceem kiag na. Koj daim nam twb zoo saib los koj daim nab pov tsis zoo saib ces lawv tsis nkag mus saib na. Ces laib daim thib ib no lawm ces rov qab mus tiv tim tus mais thwj no rov qab pes phwb duab dua ne. Yooj yim xwb, tiv daim duab dua ne. Zoo yooj yim heev, koj xav txav ces txav xwb ne. coj los tso rau. Qhov no kuv ua tus yam rau nej xwb na. Thaum no rov qab tis tus me thwj no, koj twb pom tias zoo nkauj, koj xav muab tso tom no los tso. Koj twb pom tias zoo nkauj xoom qhuas. Muab no nyob tso qhov no, koj thiaj pom tias o, cas zoo nkauj tag npaum, lawv ua tau zoo nkauj tag npaum cas yus ua tsis tau li. Thaum no rov qab tis lub peb ceg no rov qab tis daim duab. Seb cov duab koj li xaib dhau los tsis muaj puag sawv daim, koj xav tau pes tsawg daim ces koj ua rau xwb na. Tis daim no rau ne, nws yeej tsis sib tshooj li na. Nws yeej tsis sib tshooj li, nws yeej zoo nkauj npaum qub uas yeej pom phau tshiab tshiab xwb, tsis cam pes koj yuav mus txiav tom computer xiam sij hawm na. Koj txiav qhov no xwb yeej tau yam nkaus lawm ne. Rov qab mus tis tus me thwj no. Ces yog tias koj leej nam es koj ua na, koj cov duab koj xav muab sib tso kom zoo nkauj ces koj ua no ces koj cov duab zoo nkauj heev ces thaum lawv pom koj daim YouTube tawm los ces lawv saib koj daim na pov uas koj muab tso YouTube pem nws twb tshiab tshiab ces twb xav saib koj cov nam lawm. Ces thaum zoo no lawm koj xav mus sau ntawv tsis nyuaj na, kev sau ntaub sau ntawv kuv qhia qhov nyaj rau nej ua ntej xwb. Rov qab mus tis tus me npuaj no, koj twb pom tus T no lawv tias text, qhov no qhov sau ntawv thiab qhov no na. Qhov no qhov sau ntawv ces koj cia tis qhov sau ntawv xwb. Tis qhov sau ntawv no los xwb ne, cov ntawv ntau mus no seb koj nyiam tus twg, nyiam tus twg ces sau xwb. Piv txwv tias kuv nyiam tus no, ces tis qhov ces sau xwb tiag. Tis no ces thaj xim ces lwm pov tseg, ces sau xwb. Piv txwv tias Hmoob lub neej. Li no xwb ces laib lawm. Thaum laib no ntawd ces tis qhov no xwb, thaum tau no ces thej mus saum tus me lub xom saum no xwb. Muab qhov no rub rau hauv qab no tso. Thaum tau li no lawm ces nws rub cia rau no kom txhob kom nws pais tis tus. Thaum tau li no ces laib no ces koj pais qhov no, thaj xim qhov no. Koj xav ua pauv xim los tsis nyuaj na. Qhov no nws muaj cov ntawv rau koj, koj mus hauv lub lawv sau tias hoo xav los cas no, tab sis qhov no yog qhov 30 no ces qhov font na, cov font koj xav rub kom loj kom me na. Koj xav kom me ces koj rub kom me no xwb. Rub tau me na koj xav pauv xim ces tsis nyuaj, tis tus me thwj no pauv xim ces pauv tom lub no xwb thiab. Xim ntau nyob no koj xav pauv xwb. Ces rov qab tis tus me thwj tom no xwb. Kab hauv qab koj xav lwm pov tseg tau yam nkaus thiab, lwm pov tseg. Koj xav lwm kab pov tseg ces lwm pov tseg xwb tsis nyuaj ne. Peb Hmoob lub neej, Hmoob lub neej. Ces koj thiaj pom tias zoo nkauj tshaj qub tuaj lawm puas yog? Yog tias koj nyiam kawm ces caum kuv na, kuv yuav qhia pub rau nej sawv daws cov tsis tau paub na. Yog koj nyiam ces pab subscribe tiv tam kuv tus YouTube, koj thiaj li tau pom cov kuv qhia zoo nkauj no. Thaum no tau no lawm ces vib thi xev na, vib thi xev daim duab no kom mus zoo nkauj ces koj cia li mus saum lub lub xom nqis los no xwb. Yooj yim xwb, daim lub xom dawb nqis los no, tis lub nqis los no xwb ces nws tawm xev los lawm. Nws khiav kab no tos me ntsis. Nws twb pom khiav kiag kab xiav nce ne. Laib lawm, thaum no ces tua xwb, tua lub no lawm xwb. Ces koj pais tom lub duab seb puas pom, koj tom koj lub photo na. Koj mus tiv tom koj lub photo, koj yuav pom tau tias nyob rau hauv lub program lawv sau tias album no. Ne, album ne, ne, tshiab kiv xwb daim duab no ne. Ces koj ua YouTube ces koj cov phaj nab pov thiaj zoo nkauj na, vib thi ua na. Ces daim no kuv tsuas qhia los tso tseg li no xwb. Peb mam sib cog mus saib dua daim tshiab, kuv yuav qhia ib daim zuj zus ua ntu zus cov video uas nej twb pom lawv qhauj qhauj uas hauv tej cas qhauj tau tej phaj zoo nkauj uas cas qhauj tau yooj yim, kuv yuav qhia rau nej sawv daws kom paub, kom peb cov Hmoob paub vam meej ib yam luag raws kom tau luag na. Tej zaum tsham no kuv hais ceev zog me ntsis lawm rau qhov tias kuv tsis muaj sij hawm los qhia nej thiab ces kuv hais ceev zog los li cas los kawm, maj mam kawm maj mam ua mus. Qhov twg tsis nkag siab sau ntawv rau kuv, kuv yuav qhia rau nej kom nej nkag siab paub. Kuv los kuj yog neeg ua laj ua kam thiab kuv tsis muaj sij hawm yuav los nyob no tas li thiab ces hmo no kuv los qhia qhov video me ntsis no pub rau nej sawv daws tau kawm xwb. Sib cog saib dua lwm daim, ua tsaug ntau uas koj los saib los kawm. kaw lawm coj mus siv kom koj tsuas muaj zoo tshaj qhov qub ntxiv. Ua tsaug ntau. Thiab cov uas tsis tau paub, peb yog Hmoob lawm peb tau ua lub siab loj share rau cov tsis tau paub, kom lawv paub lawv kawm thiab txhob qia dub na, txoj kev paub. Ua tsaug ntau.